Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 12, a neu 13 pan 21 ciang. Tua ciangin mihonpite lakah khat in, "Sia aw, ka sanggampa tawh ka gamluah dingte ka hawm nadingun ama tungah hong gensak in," a ci hi. Ahi zongin Jesu in, "Mipa aw, nomau thu a khen ding ahi zongin, na gam uh hong hawmsak ding ahi zongin, kua in kei hong koih ahi hiam?" a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, "Note in huaihamna nam khempeuh panin na kikem un. Bang hang hiam cih leh mihing nuntakna pen neih le lam hauhnate tungah a kinga ahi kei hi," a ci hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah thugentehna khat a gen in ah, "Mihau khat lo-ah an tampi a piang hi. Tuapa in, 'Bangci ding ka hi hiam? Ka anteng ka khawl nading a om kei hi,' ci-in a ngaihsun hi. Tua ciangin amah in, 'Hih bangin ka bawl ding hi. Ka saute phelkhia-in a lianzaw ka lam ding a, tua lai-ah ka ante khempeuh le ka vante ka koih ding hi. Ka kha kiangah zong, "Ka kha aw, kum tampi na zat dingin na tampi ka khawl khin zo hi. Nopsatin, nene-in, tawntawn in, gualnuamin om hithiat in," ka ci ding hi,' a ci hi. Ahi hangin Pasian in ama kiangah, 'Mihaipa aw, tuzan mahmahin na kha hong kilaksak ding hi. Tua hileh na khawlsa nate kua in luah ding ahi hiam?' a ci hi. Tua mah bangin ama ading neih le lam khol venvanin Pasian mai-ah neihsa a kicing lo peuhmah tuapa tawh a kibang ahi ding hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.